Dhroichead agus fáilteoibh go cúntan Clár na Gréine de Craobh Iomána ó Níls fethe Craobh na Mún Grúpa Babhta Dó bhur na háte an Clár á dhéachant le furan Corcaigh sa tapio ó Dhroichead Abhann Ó gCearnaigh agus fé mar a bhís a rá an slua bailithe stachansa agus cadé mar chrónóna aimsire atá a gannansa a gúntan Clár trónóna nuamh. Scaribhí na guach bín si fluchas fuar a chiach nach bín si álagansa a gúntan Clár agus na landaratí beagus me fiochan si ar a telefóna san deir sellin go bhfuil 7 Celsius builtilinn an sa a gúntan Clár na cnéalacha nútálar fad don gluthe Iomána gan irid is po gaithan sa drumchlan na Park fiachant nútála agus díreach fé mar a bhí deir seachtain na caite seo caite gamla scéal sé Mark Foley ar Iománaí limlaí atá taobhlumm an sa a bharc na cnéalacha nútála a bharc bhí briseadh si an ann do cúntan Clár an deir an teachtain se caite me sé dábhalta do furin Corcaigh trónóna nuamh. Well, tá seansa cé go bhfuil siad sa bhaile agus cé go bhfuil taithí ó chum líana agus caiigh mé adháil go ráidir ar ósar fadin ag for limní a barc na ghaoine seach se caite. So cé nach bhfuilidir mar rán na chuitínte nachta Dhroichead Ó gCearnaigh beag siad lán le dóchas agus muín mar in áirí rinne siad gachrod I gceart in ag limnach seachas an tora áil so a caiigh siad gachdeis a hapú an ocht. Se agus nuair dhéachan tú ar furan Corcaigh a bharc Craobh fé fethe na héir an buit go rábhlíonn as a chéile Craobh minúr na héir an buit chunarig tá I miróí láideire ar fuad na parc ar fadachasa. Well, tá Rebel Rising ar siúil in láthir na huaire tá go leor imróí ag tacht tríd faoi ís tar éis clí cenis na héir na bhóchan faoi fithe na héan faoi fithe agus sa grád minúr le gád bblion na nuas. Agus chuir gas nach bhfuil Ciarán Joyce nó Dara Leary ar fáil chumá nocht. Tá 8 fácha ar an bhuiir na bhuaig Craobh na héir na Norrig so tá taithíad an céad scócha agus beag siad lán na muín na nocht le réalta cosúla Ethan Toomey ón Downey, Brian O'Sullivan, Jack Cahalan agus Daniel Hogan chun impresiún mór a dhéanamh. Se tá réalta a ar fud na parc ar fad ní leon dát faoi so nach tá na réalta féinnig a cúntan Clár agus fé mar a bhí an teachtain caite sé Cian Broderick a hosnaín sa bháide ráibh Ian McNamara, Adam Hogan agus John Conall sa líne le chúl bhí chluanútáil ar fad aige Cian Galvin in teachtain caite tosnaín sé siúd a lár an líne le chúl agus beidh Colm O'Mara agus captain na fórne Conor Hegarty sa a lár parke. Bhí annach le leis an teachtain caite ige Patrick Crotty, be sé siúd ar an nahad slap I downta Jack Kerwin agus Cormac Murphy, be sé de súla scórna ó Shane Punch a Sixmilebridge lántasach I downta Shane Meehan agus Diarmuid Cahill. Dus na Corcaigh trónóna nuamh tosnaín Brian Saunderson sa bháide don lína lán chúltá Cathal McCarthy a tháinig seachar a barc chluigh canis na bliana sicáte Kevin Lyons agus Ciobháin Smith. Bhí ón Downey a hosna sé siúd sa lína lán chúl a chluigh canis na bliana sicáte tá sé mohanis sa lína le chúl agus a lár parca tá Michael Mullins agus Brian O'Sullivan. Ó na fion bara a Corcaigh a hagan an captain Jack Cahalan agus tá cuma scórála I gceisiúd be sé a súd me cluthe anna bhathe gceisiúd agus leistigh tá Diarmuid Healy a bhí gimmert le minúr Corcaigh in go downta Daniel Hogan agus Ben Cunningham agus cumas scórála únta san ar fad níl éon dát faoi. Ach mar a dúirt tá na cnéalacha nútála ar fad an sa a lár na huair I gúntan Clár má bhuahan Corcaigh an cluthe sa gan dát beisiad san cáilethe dochlathe lechanis na héireann tá struchtúra fiúlann sa gan I gúige mún imlíana gan dát Corcaigh cúntan Clár agus limanach in Grúpa a bháin agus a grúpa eile tá na déise na Tibradaigh agus Ciaraí agus an dá irin ag Sixmilebridge a bar an dá grúpa san beisiad san cáilethe don gluthe lechanis a bharc bhí mar a barc na ngáil an teachtain caite me sirán deir seachtainna de hir an san cúntan Clár bhí seo bhíidir nútála ar fad dro hansló go bhfuach an bád agus a pointe I deo deir an chluthe ach an garó selónis trónóna inmh ghfuil an chluthesa ar siúl an so beag an town began slua nuasara agus mar luas ní slua tá taithí sanna có ó an cluthe níos slutha gimmert. Well, it's rud táchtach go bhfuil imirthe cáí le dó faoi sin agus comáile sin tá siad sa bhaile so tá ólas a có ar an barc sin dimar si golóir cluichí sa fág sin faoi ís nó mar sin so tá taithí có tá siad lán le dó agus bhí viidir árás ar fad in áiríire chuna le in ag limnach agus in áiríire bhí siad níos fearr ná limnach ar an ná mí mór ortha nar bhúil siad an cléthe so
Kegur Corcaigh sin le beg siad fós lá na dóchas agus muoine. Seagus nó riachan tú for an Corcaigh aber tá roialta chun na hen ar Kevin Lyons a son animníocha siúd for an minúr na bliana sicate le hédí Diarmuid Healy leis a bhí Jack Cahalánach na himiróí há nasna bh nó Ben O'Connor is rudaí aber tá rudaí dá ríre tasnú Corcaigh Clár na bhuair agus tá fórna láidir tachan cín. Well tá ní le dom fu sin agus tá go leor imróí aá tá déanracha agus tá tradiisiún a chomá so tá go leor ibre déanta cuiiste an chunta Corcaigh le cuaig bliana nuas nó mar sin agus tá go leor buaite faoi so beg na himróí cosú leis na réalta éicimíad ar an barcan ach beg siad ag teach tríd go lua. Seagus gan dá Ben Cunningham an son ó cuman from bara naifa bhí sé siút nótáil ar fada for an bhiniúr Corcaigh á bhliain ó hin cé son go bead limnach a fuair an ceannas fearr a dúrlas ach gan dát be gathead dear a cmad súil ar siút trónónanmh ach imiróí nuas é siú Diarmuid Healy a bhar agus Daniel Hogan caiigh lína lán chúil cúnta an chláir súil géad a cmad ar san ar fad. Yeah, beg sé a simún ar fad cadíananig an lánlín in na chláirín cadíananig siad leis na tosa ag táig fuair an Corcaigh mar tá siad lán na luas agus nóir échan túair Ben Cunningham tá sé cosúil in ahar tá sé go hard ar fad so anna láidir ar fad san éir so cosúla gach fuair an Corcaigh be gach rud bunathe ar scill agus luas agus glúiseach na tosa so anna job na déanamh ag na chláirín léon dá fuise. Seagus na cnéalach an útála an stíl san na máin in éléon dát fao san a cha bhhar bhí go leor caint an son lá na seachtainna féimiróí fé raig chun cíine is an deir seachtainna chuún be sé a gimmert an rád na síseir. Ní bheith cadcha san dul gimmert an son lena cúndathe fé cad ceapanta sa don réalsan. Bhfuil tá sé anna dheachar i gas na himróí nach bhfuil ceadacha immert lena chumráidathe nó pur a gas tá siad leis an bhhuireann bhfuil tá Ciarán Joyce tá sé do bhaile nach beidir bhfuil sé leis an bhhuireann tá sé leis na himróí sin ó bhí sé faoi cethardíag so tá sé anna dheachar na himróí cosúla sin agus tá sé bhí forráilta mo thuaim se. Se ní leon dát fao san nach gan dát socha go bhí an foran síseir an tochas mó atá le fadríige bord an chunta ar forbordas na chunta hit timppla na tíide mar sin níiadfa a bheith túirtamach bheits caafar ar thutas na himiróí leis le hagla médís i gimmert in numacha chluí an sa agus le hagla go náirteófií ach mar chin seap slúab beo bailitheisteachchan sa páirc agus caithmíid rá go bhfuil na cnéalacha nútála ar fad don gluthe an sa gan dát an tachte caite siad limnach fuair ceann is ar cúnta an chláir. Be sé tunna súil istócha bhhar agus be sib sé súil go mthaigh Corcaigh seo mar má bhuahan Corcaigh seo be sé be an dáir an cáilethe an chléil le cheannis. Well sin is sort cléthe nach áta dus na chláirínig an caiigh siad an clé a bhóchaint léon dá faoi sin agus beg sim ag luchbanisteach de limnach ag féchan sa bhaileach caiith mé adháil go bhfuil ag féchan ar Diarmuid Mullen tá sé ar an tablín ag féchan ar an clé comáile sin. So beg sé har a bheith simúil cad a tharlóig ach tá sé fíorthachtacht a chlár tá sachma áile nocht agus an spás a leidú agus níla mín cinnte trééis sin cad a tharlóig. Sí dír Donal O'Mahony san banisteoir Corcaigh le feiscint ar na scáthalainnig ná daoine ag dearúd leis go méid an slitar nó an ósáid an trónóna nuamh fé mar a bhí an tachte chaite a bart na ngáil an smart slitar a thugtar ar seo agus gandát is slitar nó atá isteach gan CLG don commórtas am léana tá cuma líróid ledógéir mar gur bhfuil an dahain a chatúir se agad don réiteúir Dhroichead súd leis slitar an son rim an chluithe agus tá app da hais éigent an telefón a gisiúd agus deir se leis a réiteúir an son canar gamna sé le an telefón agus deir se leis a réiteúir canar dáilen son an bhfuil an slitar ceart acu agus úsáidir se d sé níbheith se sin le fiscint so chraibh sin sin im líana ach be se is tóla mán so sra an na bliana se chuúnach mar rísarán son an réiteúir a lár parca sé siúd canar dáil ó tibredáin tá hí bhór a siúd gandát hí sé siúd a ganas chléthe canas síir i mána hibredáin a féhéan ach dulcan cíine háiseach a miróí geúnta an chlárin san sé míhin níor sé siúd ar a bar an teachtain chateach so chu rud fan chlárin teach chatte chrohíidir deisnar bhádí a bhar ach ní hógad ar réon cheannacha. Ní hógad ar réon ceannacha nó in áíra caiith mé adháil go raibh an cúlbar a limní bhí sé rós ar fad Conall Henley Clár rinne sé gá hábháil den céad go ach in áíra a nocht caiigh
na chláirínig na deisna hapú. Mar tá sé aníachar iad a chruthú an géadol sios ach an nocht in áir a caiig siad iad a hapú ach mar ní léon sort sábháilteach a nocht nuair a chuireann tú múiad. Se mar bhí mar rásan níos lotha má bhhan chunta Corcaigh an chluthesa beisiad son agus limanach cáilethe do cheannis féfethe mún na bliana sa gandát beag an dáirin san Corcaigh agus limanach áíochant le chéile an seachtain se chuún hí a barcaí rion a Corcaigh a bheith an chluthesan ach gandát is dídathe thar an chluthesa támid trán nóna in nuamh an chláir caiisiad an chluthesa bhtint má tasaí am hasan a fnecht a gomórtas na bliana sa ach an struchtúr nó atá anna bliana marca má fása bhábhar mar tugann se áchlathe as na héanfarin. Tugann sé chum de féin de gach ile iireann so tá sé feráilte a thuairimse agus bhí mí mór ar na chláirínig an seachtra chaite so tá seans amháin eile chun leanúnta raig so is struchtúr maith I mo thuairimse mar níl an nómarcha cluichí ach ag an óm céine tá gá deis ag gach iireann. Se gandát agus cúnta an chláir an brisig sísan a tharla ghóibh an teachtain se chaite ach seansa go cúte bháilte ar mrise crísan se rééis seachtain agus beidir go gáró sé an le agus an slúan is bailitheisteach nó Corcaigh an nóla bhúhéin. Gandát ní leon chluthe go dísa sa chomórtas imarcha sunnam léana agus I miróí mar dúirt marc atá stiglas na síseir an nas na bhar ben ó canar leis a bhí le fuair an minúr Corcaigh in agus hail sa rank a ben trónón in nóbh agus siúd páirteach le fuair an rugar manscoile na héireann agus ríimiid gachrá ar de bhain an son na má ach beidir go bhfuil an aimseir ábhíonn níos a bhharan sa gúnta an chláir trónón in nóbh mar ví rá há brothal an táraigh buailte linn deide hí ar hail na cnéalach an nútáil ar fad 60 nómat idir sinne agus deide an chluthean sa agus na buachalí sa am mar a barc. Bhí dí má diabhar an deide an teachtain se chaiteach caró se le mar go le chluthir arsúil sé seachtainna ní bheith se a chuoine róbúir a caiúnsan. Well sin díreach agus níl mar an brú ortha cé nach bhuiileidir ag smuoine bhar na botún a rinne siad nó mar sin mar caiig siad leanúnta raig agus na tlíhí immart seachtain seachtain so deis a ríise ag na chláirínig agus deis chuntas nó ag na Corcaigh an nocht so gach duine ag trúla tlithe den chéad go. Se agus tuairimid ómós mar as chóir níos do á rán na bhíon. Up the banner! Sean méid san Craobh agus mar a bhí le closan sanna go baile go leor gló á dhéanamh ag locht takeíochta gam leis gil cúnta an chláir trónóna in nuamh an méid an gló á dhéanamh agus son I deire an chluthe 60 nómat idir sin agus son chunar dáilann son an réiteoir olibh chun an slitar a chahabhaisteach an chláir agus Corcaigh Craobh Amóna fechen na mún agus he sin caiteisteach Brian O'Sullivan gan átas na séisiúd an chluthe canis do Corcaigh an éirig téann sé séar leis a slitar agus an módíireach an úsáidige Corcaigh an sa mar a bhí sa rátána cnéalach an útáil ar fad agus bhís cuioineh an son go raibh sí sin sáilna an sanna stig ag Corcaigh ach déanta go maithansa ag cosantóirí chunta an chláir agus bhíochar sin bhachal tá Ian McNamara a tosnú díireach mar a hosna sé an teachtain se caite agus bhíidir go maith cosantóirí chunta an chláir ach bigus go gaithisiad a bheith a bhd níos a bhar an teachtain sa séirna se thugann te cúnta an chláir an módíireach an úsáide cosún agus sin pas le dearbh seachas básanis agus seachún inis cúnta an chláir agus bhfuil an bhatáise an immerton san I g an réiteoir le Patrick Crotty chalí siúráilta immert bheith ó cúnta an chláir a bhharc.
Yeah, and I'm tar fad Nero Dhroichead Abhann Ó Lína agus Patrick Crotty the Lewis Rastrach Dhroichead Abhann Ó agus Rinne Calíise agus Shantiesque I dosach chun scór a chun Clár scór. sé faointe daimsigh sé punch an tatan se caite hálófa go gur sé Harris se trasnáin an bratbáin ordathe agus an bhartdeanta sé an sunnach mar bhí rá sé faointe fuair se a gunne limnach an tatan se caite nochtach cárta buíir ráchárta buíir ceanna bháin déanach sa chluthe mar sin níochna se ach gan dátá sé ábalta páirt a ghlacha an sáinú bhachéisisin bud suas na páirce déanta go maithan san ige Brian Keating a bhí sé sin sa léir leis an tata caite bhar híidir gléachar sin daoine cnábhseáil go bhfuil numcha cahabhar siúil agus bhíon carta generator about san. Bhí an cearfíor bhí sé Dhroichead ar góir agus chaisian líró sin so an carta generator agus le rétóí in áíre ag glenúnt a roiig leis an sort chóras atá áúsáide có le linnesra agus a rís sa grád faoi fithe ag Céadaoin adóg nuair nach pastor an slitre geart. Teach séar chun seo níos a thógan tá sé punch agus tá sé bhhad amach ó chúil Corcaigh ach mar a bhí rá tháinig cnéalacha díirecha gart rá níl idir is pogaíhann san mar sin ní bheith san chur má chur isteach í sin builte go hádaige bhuiile crinne aige tá dear an muir cúd sin sáiríireach dó sé punch. Sáiríireach ar fad cosúla leis an seachna se chaite anna hosach ar fad ar na pochanna séir agus díreach ar spot a domaríis anna hosach ó sé. Agus sé seanta sacha bhí díireach tasáil tó Corcaigh chuidir Jo Brian Keating a ríis leis an boc amach san chana chlibertanis a lár páirce sé puncha díreach an slitar gáardach de cúlta Clár ach déanta go maithan san ige Brian Keating ach an tarna Babhta an réiteórará go gas an slitar san agus deiscórála úntaach a bhharta sé puncha ríis. Agus an chalís céine ríis an pass míad lethach agus ón imrór céine so caithigh túna ceachtainna ólam agus a ríis seansamáin éasca ag na ní sé an éasca ar fad ag sé punch chun a churthar an trasnáil so nuair a échan tú ar a ríis. Ba tapig agus tá sé an áíre díreach scór an réitóra an ceartaigh an réitróir an ríis. Se canar dáil an san ó hebredáin agus í raig breá aige ar sin ach se chun sé punchanis. Díre chun linn cíanna ach tá sé níos a chungraí do bháid a Corcaigh a Babhta san é sin builte díreach mar a bhfuilte an toxir eile agus tuigh muinte Corcaigh inis a bhhacht ní féidir le éon toxir eile géile mar tá sé seo ábalta na pointí chaimsú. Tá sé har bheith crín so caithigh tú an choras disciplín caithigh sé bheith ar an buinte ag Corcaigh mar beag sé punch ag búna na pocasíir agus úna sin an trasnáin ar féin chluthe go léir. Se agus pocsair an so inis brunta ar Corcaigh agus an deiscóráil an so inis I get Ben Cunningham na fiom bara agus go leor dá chomhlacathe I gimmart leis ar an bhuireann an so tránán é nuamh. Is cíimiad an so dún semach mátá Ben Cunningham go maith go bhfuil gamna scéil sé punch go maith go bhfuil an cuma scórála cíanna I get Ben Cunningham agus an slitar san áda an náirdige tá an faidige ach níl an crinne aige agus béidir a bheith go garóin se leis sé punch go bhfuil cluthe na seachtainna se caite imar aige. Sin díreach tá híí chu mar tá cluthe imarthe an chapter chatte so buntáiste in áíre. Se agus se chuúnis díarmid hílí bhí sé go mar lefar an minúr Corcaigh in rig daim se cheir a faointe a ghlaith canis minúr na héir a nach níle pass an tóiste roba aige agus se chuúnis chunta Clár ar a bhreithúntaí a cad é mar thuáile tá déanta níos agus Brian O'Sullivan ó Counter a túd fans breoch díreach mar íon Ben Cunningham an iireachtain a methe ar fóraílach tógus sé tamil ar Corcaigh agus sochadála dathí ar an luas agus na héanaí a hamáir a barcas an a bhar. Sinné agus sé an chéad so tócaigh sé denomméid mar sin chun a bheith chun luas for leis na chláirínig. Se agus a méid an cúnta Clár ábalta na scóir na raimsú sa téibh sé cíanna a dul chun cín agus pox ar eile an sa agus hálófa go dúcach sé punch amach a ríis chun é seo thugant Ilan de friú le idir sé seo agus hálófa bhar go gur sé seo Harris a trasnáin. Cé go bhfuil sé ar an dlíán eile inis hehaníine sé atá feice gcuin an teach se chatte nuair a bhí sé ar fad
Tá muoine gom I sin an ceann seo a bhla Harn Trasnán a ríis. sé faoint an Tráchtairí caite. Tí faointe go dísa, trónón na nóbí a fada tacht ó pocan na saoire agus bhfuil ibre cethar fachtaige níl Babhta sud. Agus é sin, seolta fóraíl mar sin fanan an scór mar a bhí. Brian Saunderson, leis an pocamachtas na Corcaigh agus deanta go maithan sanna stige go Ben Cunningham in is a teabha leis agus cad é mar rúthar há deanta gé agus deis scórálan sod a bhein bhfuil sé sin seolta Harris a Trasnán híoch náfuil agus sin tí óireacht ó Corcaigh atá methir fóraíl bharc. Ja, ón an dónarm go raibh sé sin ar fóraíl. Itasach anna gháil san éar fad ó Ben Cunningham ach mí á mór leis an gríoch. Se chun chuntan Clár agus is litir briste síos agus aige captain na fórnin is Conor Hegarty a sin builteisteach aige ach an níocht san na methe ar fóraí leis agus chuntan Clár caiisiad a bheith níos sin ná mar a bhíidir an tachtain se caite gannibh limanach chuir idir tochtaíocht a stála mar fóraí le chu réiteóir arán son le Cathal McCarthy. Nummer go coscéim na bhharc nó cad a bhí deanta. An nummer coscéim na ríis Pocamach garid go díreach go dtí Cathal McCarthy agus nummer coscéim na tóca aige agus seancéasca de Shane Punch a ríis chun é chur an Trasnán, so Corcaigh go géirigh beidir an líder a bhógad tríd na línte agus mar a chunig mar an teachta seo caite na Clárína ag coolú óna pocan amach. Se agus cé go bud se luas a chluthe an scóir miadú gcónaí ó chuntan Clár. Cúplaí ar chura ar fóraí le cachaí sin buailte agus níl cuman na maithasa ar sin. Agus a bharc maithasaí mhaite cáiliú do chluiche le cheanais na mún catú na íarachtaí san chur Harris Trasnán. Well, dúirt mé rih tasach na cluiche. Caithfidh siad gach deis a hapú agus seans an éascain sin. Seach, bíochar sin do ragra agus an slitar san seolta Harris a Trasnánacha. Má bhí sé an punch optaí sin a chur ar fóraíl tuair se go fiochan ar seo arís agus sin scill le dearmh bhí sin seolta Harris a Trasnán scórúnta. Agus a ríis Pocamach garigh sé gobar amach do Corcaigh so beidir go gaithfidh siad an mór díreach ó úsáid do bhám go hóm. Se, agus í sin. Bhil teamacha agus cíimiad atá níos Shane Punch a teachta amach chun íseo ó thógant do chuntan Clár tí faointe go díosa aige chádrothíocht os na híochtaí dearnach a bhí aige chura ar fóraí le fós hain tá a gin go bhfuil cuma scórála is Shane Slitar ordathe agus bhfuil sí sin seolta Harris a Trasnán again Babhta san bratbán ordathe chuig faointe idir na fórne tá sé luas a chluthe a bharc ach beag scór atá táteach na Corcaigh chun iad a thocrú síos. Well, sin díreach é agus thosnéidir go máil agus tá siad tar éis cúpla seansna chur amú so tá siad phríomhúil ar na thúra ach seancéasca beidir nach bhain séasca ach tá siad díreach os cór an cúil chun é chur an Trasnán. An réiteoir díon go maithir na coscéim sa trónóna géal Cathal McCarthy ó sa Corcaigh pogsair níos lutha agus álaigh déantan son aige Ian McNamara agus de scórálan is I gce Ben Cunningham. Bhfuil sé chia pogsair a bhí aige ar fóraíl. Ach, me sé ábalta an ceanta ó cheola Harris a Trasnán. Agus é díreach leistigh don na le féin. Mar a bhí rá irid is pogaíthe ní le brascint timpeall na páirce an ságasí sin ordathe ige ben bhfuil cuman na maithas ar sin is tólamsa go bhfuil agus ar deirtí ar hawl tá an bratbán ordathan son ige muir cúil puinte bhí a tasáilte os na Corcaigh go bharc. Well, bhí sé tasáil go dóite uthe mar thosnéidir go hana máil ar fad beidir go bhfuil siad go mbeidh siad socrathe tar éis sin. Se, Brian O'Sullivan sonach níl an pass an toiste ó Brian agus chuntan Clár I déirigh an slitar son gláán amach agus deanta maithan son aige Conor Hegarty. Bhí seolamh don slitar Babhta san leis sin buailte suas I Joe Cratty aige nach ítan túmí. Fear le hágimmart le na fion baran san na lár chahar Corcaigh. Agus gan dót, bhí sé siúd I líne le chúil na Corcaigh in udig seán a ríis sem léana agus í sin buailte Harris a taobh líne. Diarmuid Healy
Leis an mair taobh líne go le Corcaigh an sliotar agus an trín sé leis. Michael Mullins inis, sin take teasna gan lá tháinig Michael chun páirce. Tháin sé chun páirce sa chluthe cena sin ar ag gcuine fuair na galí. Ábalta tasnú inis in nuamh agus í sin bailte isteach agus heachta go fear eile bhí ag mar sa chluthe cena sin Daniel Hogan. Siar a hen Hogan ach dro fasthaig siúdach. Dianta go maith an son ag Michael Mullins ar an darí arachtaí sin bailte isteach ísilt sa spás aige. Corcaigh ó lorg an tarna scór ach sin batún an son ó Adam Hogan níor bhein rá ige an sunk sa drom san íanamh a bharc. Ní ra bhéin gá ce go raibh an ní ród ag dul I dro an chúne, ní ra bhéin dain séir san áit sin ach rinne sé an chinine an nábha chur ar an grim drochine a bhí ann agus an puc séir tilte ag de Corcaigh, so sean éasca ríis. Níl sé har a bheith éasca ach ar héamh lábha lé tá méid snú go méid sé chur an puc séir sin har a trasnáin. Se, hálófa gnéanana sé son, Ben Cunningham, bín sé tóiste deganá, pointe bháinheim sé go dísa, cé go bhfuil gáíocht de mehet fóríl, ón fear céanna, ceann ó puc séir agus ceann ó nimmert. Ach cíimiid inis, cadíanana sé, leis an íocht sa. Ach ilan géir go agus híocht, slua bailithe sa isteach trónón in nuamh na dhéana ríis, na cnéalacha nútála ar fad an gCearnaigh tainmh agus an bhfuil an bratbáin ordathe an sunnaistigh ag muir cúil tá ilan géir go maith sin freagra carta agus Corcaigh go teachtanáis chutha bhar. Tá siad teachtanáis ní léondóid faoi sin agus tá siad ag úsáid an sliotar tá siad ag iarraigh an líród dearnach a chórasteach sa spás an tomar fad mar tá go leor lúsata. Se, Cian Broderick inis. Agus methe fada leis sin agus sin briste síos agus déanta maith ríis aige Conor Hegarty go Lordan sliotar feiceigh ag capteán cúnta chláir tránón in nuamh. Má sé níor an pasan tóiste agus Ethan Toomey inis agus sin a briste tíad an chiaag gramú an son. Ach an sliotar buit an eisce a Corcaigh. Níl an immert choslacht for lár na huaire, Patrick Crotty, pointe bháin an immert aim sé geisiúd go dísa iarach deile teachtósa ó cúnta an chláir a sin. A bhad Dhroichead Abhann Ó Corcaigh an son, Saunderson, Cíobháin Smith inis, an pas seoltamach a geisiúd ach dhiachar seo. Níl Corcaigh ábalt an sliotar san na smachtú agus nuair a bhíon deise ag cúnta an chláir tagann siad amach agus dinan siad obair chruaig Didn't chat over Craobh agus ha buit an asca agus sin an obair an son ó Jack Curran a bharc. An obair ar fad a dús baire as be smacht ó chus an tóir Corcaigh ach an a gramú ar fad tar éis sin rinne trúiríocht an ahrú sellibh dhéanamh agus a ríis pas míad lethach ó uimhir a dé Jack Curran an uair sin agus puc séir géalta an Corcaigh go ríis. Se séistá an obair Craobh ar fad a dhéanamh. Chaise an sliotar a déir an réiteoir an sunlinn. Mar sin puc séir amach a bheith ann das na Corcaigh. An dát, sé seo, Babhta dó de Grúpa hen. Fehead na mún agus í sin buailte go fata agus bhí an crinnis ann ní raibh an feid ann agus bhí bádóir cúnta an chláir Cian Broderick Bra ábalta go san agus caise a bheith olabhá hiachar seo sin sárabar an son ó Dennis McSweeney agus ó Oilen Géad a siúda hutúd fens beag lag íireachta ag siúdach níorbh sé san éasca Cian Galvin. Níl go leor an sliotar feiceigh ag Cian ach tá igen na capteán Conor Hegarty agus an módíireach an úsáidig a siúdach hiachar seo Kevin Lyons an tógánach bhí se an útáladas na minúir an irig s má bhín se chomach Cianna for an fefe Corcaigh im líana began banisteach brasása leis ach sin scil úntachan son ó Daniel Hogan pas le dáir bh seach sa spás ábhadín Dhroichead agus a buit ar nasin sáinis ag Cian Galvin. Agus tá luas leis an gluthe san ní léondáit fhí san Patrick Crotty pointe bháin feachtaige go dísa sin pointe ibre dó sin sáirimmert an san ó Crotty bharc. Sáirimmert ar fad a rís ahrú sellibh sa lán lína agus anna fas ón lethlína go dtí Patrick Crotty agus mar echan tú sin chaise siar ar héamh lábha clé agus díreach an trasnán anna scóir ar fad agus an tarna scóir atá fáilte aige. Se agus an bhfuil pointe eile feachtaige cúnta an chláirsa níl í sin a methead fóraí ní dóna bhfuil luchlanta an chláir sásta lei sin. Ach siad fuair na háit atá an cínansa a gcónaí cheir a faointe idir na fórneach se chunt na Corcaigh
agus tása gan bhfuil talan na cosár fud na park agus seo fear bhfuil breábalta an chluithe mar sin Daniel Hogan agus an passeolta stacha gach a réiteóir ará. Gribh Collís déantaid. Ní Adam Hogan ará. Ní Adam Hogan a gan tú leis a réiteóir an son Conall Doyle. Ach cuma son, ní nach réiteóir a bháin án Adam Mochail agus descórála an sod a Corcaigh agus socha bharca bé pen Cunningham ó go teastan chunaí seo Hogan. A rís an Céadaoin Abhann Daniel Hogan is testpáint an sort luas atá ag buint leis. Rug sé an líróid agus chuig sé a rúthar éonar a rís an nás na gaotha, so anna luas ag buint leis na tosathe Corcaigh agus sean Céadaoin Abhann Cunningham a rís. Se, cháfuinte go dtí so fachtaige ben agus í sin seolta haris a trasnáin ba fásúil go mar sé fachtaige agus sin go dtí a ché ach go dtí so be cúnta an chláir a bheic be sé tása leis an túsatá déanta go dtíon gluthe. Well, beg siad lánsáasta mar a dúir mé rih tá sachan chluthe go gathach siad tús anna happig a áil agus tá sin feite cosach caiigh siad leanúnta raig tréis sé sin leis an lemáint. Se chunin is captain na fórna Conor Hegarty siar a hen sé siúd leis a slither cúnta an chláir agus iad a lorug freigra ar a buinte san na fórna Corcaigh agus deiscórálansa ag Diarmuid Cahill agus sin éon freigra bharc agus scór úntach fachtaige. Yeah, anna feasar fad, anna choimert ar fad Diarmuid Cahill anna cliste leis an rúr go dtí an clíháin agus ar hébh lábha clé srachiachant ar an gúil díarach an trastan anna scóir ar fad. Se agus chuidir go leor deisina a mú sa chiad le an deidir seachtain is secateach díreach teachtamach leis sin tá Adam Hogan creamúáir déanta go Daniel Hogan Ní dóna go le an gá leatara agus is socha go léirigh an creamú an méid cíanna ach Daniel Hogan is a raige réiteóir chun cainte leis is tholan go nachfar carta buí ar a bhharc an éanfar. Yeah, well, tá sé sin tiltte ag mthúirim sé. Beagán rá ard leis an gramú i mthúirim sé. Agus éon uair a héann sé timpeall ar an mhuineáil well beag an carta buí ag tacht tréis sé sin ach Daniel Hogan agus Adam Hogan sár cuimhlint etartha láthir na huaire gachi le slittar a héana isteach an Adam ceann amháin leis i tachtamach leis an slittar an ceann eile Daniel Hogan tréis puc séráil so anna cuimhlint etartha mo thuaim sé. Se agus cuimhlint díobhar idir na fórna an agus na cartaí fácan na bhóg an Babhta sanna g Conall Doyle agus an puc séir san seolta seach sa spás agus Cathal McCarthy Derek Shelf a bhuachanta hanastas na Corcaigh ach tá brú díobhar a chuirige imiróí cúnta an chláir a Corcaigh in uair go mín an slittar acu. Sin é agus ráta ibre anna ádaigh na chláiríní go lár na huaire agus ní thiocigh géan slittar amach ó chúlathe Corcaigh go héas gceannéachar. Se ní beag ar a obriú cruaig dus na hen scór agus í sin buailte go maith bhfuil cuman na maithe sé ag geann san na muir cúla teachtamach rá go bhfuil iarracht le Diarmuid Cahill a methe ar fóraíl ach fós éin na Corcaigh chun Keane Saunderson inis agus é sin buailte sí sa Jack Cahalán agus Jack Kuhn go maith go dísa. Captain na fórna agus in go cos céim na tóca agus cafarí cheart a thuair do chosantóirí cúnta an chláir. Le héadí Diarmuid Healy, Daniel Hogan, Jack Cahalán, Kuhn go maith go dísa. Kuhn go dtí seo in áiríre agus tá siad faoi go leor brún ó rainn sin shelbhann slittar mar éachan túair ar Jack Cahalán an uair sin an umarcha arm ama ar an líróid agus in áiríre bhí an réitóirí gceart chun an puc séire a ggéile. Se agus há sé díon go mar na cos céimena díon go mar leis má bhíonn tú a cahabh an slittar ach caiigh go bheith mar siad san na réalchach seamach linn inis le Corcaigh chead a faointear an na fórna agus sin pas le dar a bh seach sa spás inis bhí sa caintear Diarmuid Healy cúpla nómatóin tá sé Kuhn go maith go dísa tá sé Kuhn mar tá le héadí ó sin clún hiarán i túrtáir tas bantas wathe a meas na gosantóirí agus seo himar túntachan is seo cúnta an chláir Hegarty an módíirech an úsáide ge siút stachan is go Shane Meehan agus sí seo scór a chluthe má haon sí haris a trasnáin na muir cúla caint lena chéile an bratbán ordathe agus idir chosantóirí agus tosa luiseach úntachas san ó cúnta an chláir. Anna scóir ar fad go Joe agus rí seahrú shelbheith sa chúne agus tháinig siad amach tréis sé sin agus bhog siad an slittar go tapig. Anna slittar ar fad trasna na park a díreach go dtí sin míon agus féchar an gríg sin ar ós ar fad anna scóir. Se agus seo chun Corcaigh inis bhfuil freagra chuir sin ach níl níorcht san na methe ar fóraíl agus dhéachar seo ní dólam go dug mór an daoine seans do cúnta an chláir tránúna in nuamh ach fiach go bhfuil siad chuig faointe chun cín a chasócha
na húdar cíanna ní thugad mór an de handstóibh an Tráchtairí caite agus an tá dearg le limonach an chluisan a bhuachtainteach seachún na Corcaigh inis Brian Keating agus siúd a gúsáide módíireach tití sin is stígan son nach éonúir hitan an slitar chun talún tá imiróí ó cúnta an chláir hir an agus sin fear a bhí nútála an Tráchtairí caite cían galbhain tá se chomach cíanna trónóna nuamhharc. Yeah, rís tá siad sí siar os cór an lína ná chúl agus déanamh an a job ar fad. Ar nós imróir sa bhreis ag léamh gachród agus dúr pastanna den chéad go dtí a chumrádathe. Se agus seachún inis Jack Kerwin thugad dearg á chabhah siúd ach cosad bhd déanta go Cathal McCarthy ar sin cé bhfuil an slitar san Harris in líne agus thug 65 méadar a bheith ann nach bhí luamar éis sin níos slótha a bharc aber níl éon spás agus na Corcaigh géanúir a ghainsead sellibhar slitar ní bhain bhfuil imiróir a bháin os a gcóramach a chaúir don na géalaí córa cós a chóramach. Sin é agus gachile slitar a bhíon ar an talamh bín cála feicáil gachile ón a bhíon na himróirí ag gCearnaigh a smachtú, so éon uair a héan imróir Corcaigh chun é a smachtú bín imróir Clár ar a grim agus ag cór go lór breúir. Se beag banistóir na fórne Terence Fahey bra sáte leis a spánta sa mar díadach mar íonidir sa chiad le a gine limnach vidar go mór chun cín a sin difríocht mór trónóna inmh níl se a géile éon bhádí an son hir gan dá tíí na scaile ar isteach an deire seach an Tráchtairí caite gam le scéalach an éirecht san inis ó sé punt íirecht eile a mehead fóraí le sin semach buna an ceathrú íirecht ach go dtí sa beag Terence Fahey brásás leis spánta sa bhar. Beag sé lánsásta í dá fu sin nach rís Corcaigh go ciún in áíire agus caiigh siad fios ulmhór a dhéanamh rih dear an chéad. Agus seachún inis cúnta an Chlár agus Diarmaid Cathal túr fensbeag beag nach Harris a trasná hálas an cúpla Babhta chuibh an Tráchtairí caite leis sé a súil ná hálóise rómhinnig trónóna nuamh seachún Corcaigh inis agus inis bhfuil deise cosan ar bháide Jack Cathal a túr fensbeag a chu sin sáin sanna stigige Broderick níl an dain séir glanta bhfuil inúma go cos céimena tócan san éir ach bhí a chuir sin cúigar de chosantóirí cúnta an Chlár a son hir níl an dain séir glanta agus cad é mar blocáilinsa cad é mar chuiblinta tá le fiscintinsa a láthir na huire agus é teachtamach leis inis tá Diarmaid Mullins sin pas le dar inis ó Diarmaid suas a hen ó sin clún agus suas na parca hen an slitar a bheith glantamachanta i g Corcaigh agus inis iad sunnatá a bog a chun cín ítan túmí an Babhta san bhfuil a réiteoir rá go gas sé nó go dóg sé nó go cos céim na bhar. Well a rís is dóilm gur pas míad lethach a bhí ann a rís agus caiigh tú in áir nílim cinnte an raibh sé míad lethach ach caiigh tú é a heispáint don réitóir go bhfuil sé déanta i gceart agat. Caiigh tú é sin a dhéanamh agus tá sin go soléir ó gachród atá feice gcuin go dtí seo ach rís róthapig leis an pas láimhe. Se go díireach agus fiachar a seansa bhí g Corcaigh ar bháid Tá mar an seansa na g limonach an Tráchtairí caite bach sé fachta caite tí sin na sniginis in na na Carnóige ach fioch ná chraibh Patrick Crotty ábalta an slitar san a chiméad steige agus inis an módíireach an úsáide gas na Corcaigh agus cé go méid go leor amacha tachtanas na chluthe so tarna le bheáileo cúpla scór eile a ghaimsú díireach rimis le hama agus inis de scórálan so i g Diarmaid Healy casan seslí a bháin casan seslí eile bhí an ilen géir go má agus hiach go raibh seábhlín ródhéir do ach cosantóirí chunta an Chlár a bheic taspántas nútáil ar fat go bhhacha tróna. A rís sé chur mór an breúir imróir Corcaigh an uair sin so bhí sé faoi bhrún nó a bhí sé ag tóir faoi scór agus bhí sé casa siar ar héamh lámh a clé agus chuaigh sé ar fóraíon a rís. Agus hiachar sin ón daonaí ó bhachail agus cad é mar gháil déanta geisiúd agus inis sin builteisteach aige i Joe Daniel Hogan, Ian McNamara ó dhéachant le siúd a chu réiteoir a rá go bhfuil immer chalíise déanta an sunnaige Ian McNamara sin imimeóir thug immer tanna Vaseline landchúil do cúnta an Chlár a bheic. Yeah, tá sé dul goach ach a rís sár go bháil san éir ón Doní. Cosúla lena gruthair rab go cumasach san éir agus anna raimú ar fad agus Corcaigh ag dul chun scóráil trééis sé sin so anna gháil ar fad. Se dechar buchtna an brídáil déir sé agus seachún inis Ben Cunningham
Chiefinte go dtí sa feachta go ben. Tá Ilan sa géir gomach cé go bhfuair se, íocht a bháin an déobh sa don barc. Chugad uanéir, sordó sé seo, ní bheith sé seo, fris de chud sé sin, builteisteach a gé níl agus drothíireacht an son ó bhein agus na híireachtaí amach dulta a mú an son Corcaigh. Cíimní sa hanis, cím go anadaí a teach an páirce do cúnta an Clár agus tólim go anadaí sealadach tá gestan sa Keith Smith. Siúd a teachtasteach a dá náid Shane Punch agus is tólim go dánig a fear cíanna isteachta Shane Punch an aige chuirtú fola beidir atá crasta Shane Punch. Cintómí leis sin díomh, leanómí Dhroichead leis an Immerton sa. Agus an pocamach garid tóca an son aige Cian Broderick. Cúnta an Clár inis. Agus fémar rá, gur scórin a tastáid ó Corcaigh nábhre ó lósan. An barn a bhí a dúmach a fiachar seo inis na Corcaigh agus tá siad dúiseacht ábhrín an sa agus Brian Keating, go leor den seile feice gesan go dtí sa. Well, Corcaigh cúlú siar inis, well, go leor difriíochtaí ar na tacticí a thosaigh siad le i lár na huaire, so tá siad cúlú siar agus ag déanamh íireacht an ahrú seile a dhéanamh agus frithúnsaí a dhéanamh tar éis sin. Agus íireacht chuirmú aige cúpla nóma tóhin. Mach inis chuig Ben Cunningham. Ní seo thógant. Stig don na le féin agus í sin buailte go ben bhfuil cuman na maithas ar sin tiidir sí stig an ardófar an brabán deanfar a deirí hir hawl. Cenne faointear na fórne sin scór le dearmh. Ard scór ar fad agus cé go raibh sé bhd ón gúil. Beidir go raibh sin níos éas gan an ceann a bhfuil sé cúpla nóméad ó hin anna scór ar fad in áirí. Agus na Corcaigh inis agus iad son. Abdul ó neart go neart sa chluithe agus í sin buailte síosan soch fiochan blocáil agus an thucáil agus an díon obair ath déanta ge cosantóirí cúnta an Clár. Leis sé sásta leis le do spántas agus a fearsach go háirithe. Íon nach na mara go mar nótáil ar fad. Rís flicáil. An méid flicáil agus blocáil, thucáil atá déanta ag fuidir na Clár go flicáil ar fad. Dochreite an áirí agus cumáile sin ráta ibre go háard ar fad. Se. Agus tá sé dábalta ar léamh go dtíidir cenáid a henan slitar san nach feachta na sin is Michael Mullins ach má tá na cosantóirí ábalta blocáilí anna tána tasa leis ach seile fósan san is Ben Cunningham a sin seolta ach bhíon Ilan san dachar go má díireach mar a bhí an boxéir. Chutí sin na methe maris ar sa tablíne tá a deir na mór cúil. Agus siad cúnta an Clár atá chun cíanan sa ach níd scór feachta chu le cúpla nómat nuas. Cian Broderick inis, mó díireach an úsáide geisiúd agus é sin, buailteach aige. Fiachar seo, díireach mar atá a déanta a d bheile don barc Corcaigh, oladas éonúir a bhrisin an slitar síos ach a briste síos an son, Harris an tablín a mar sin pogslasa, ágan sa ge Cormac Murphy. Ciún go má ge Cormac go dtí sa. Seach an cín leis sin agus sin pas le dearmh seachtas bás an son. Shane Meehan beidir rá leis a réiteoir go raibh stracant á dhéanamh ar a dhéansaí a chaid seabhar leis chun cín an son agus ar deidir hir hawl pug sé bruntair agus seo deisiúnta níos chunta an Clár a bheic agus an bearna a bhíadú amach an so go chuig faointe. Seansarí sé na Chláirí go ríis. Ní ród anna cliste díreach an aice leis an taobhlín agus Shane Meehan go feicáilach gnánaí as mach tú. Agus an áíre tá na Corcaigh tá sé strachan leis na graimethe. Sort lábh leis ciúla bhí le feicáil an uair sin agus an poxéir tiltte ag na Chláirínig. Se, agus díireach an son agus marc a láirt or dtíoch an Clár a dúirlinn go méid nómat de an breiseach se chun inis Keith Smith a díireach takeach an páirce a náid Shane Punch an bhfuil seach ó tóiste le Shane is tólam sa go bhfuil an bratbán áda an son agus níl sé fris tacht an nuas don mín se bhar dolasteach agus pointe mar sin a raimseúach deanta go má gas Smith. Lena chutach ar fad ar na pocna séra díreach an trasna beag se lánsásta le sin. Agus car bháil an son aige Dennis McSweeney ar an áraíarach agus í sin builte teach sa spás an sa cé bhthaigh an rás an cumir go bé Adam Hogan ho ag teasnan son a cha díirigh an stitar san na smachtú ach stólinn go pog seaca cúig méidir a bheith ann do Corcaigh agus deisinis i g Ben Cunningham le nómat an breise le Nimmerton sa. A gúnta an Clár agus mar bhí rá na cnéal chun nútála ar fad
Brohol an saoire beidir builtelinn a deide hir hawl. Agus le cúnamh dé fanna sí sa go dtí deire ach stólumsa ní dólumsa go bhfuil scór go dtí sa feachtagus na Corcaigh ón immert agus ní bheisiad sásta leis sin beidir go le mí cheart san na bheic ní dólan go bhfuil. Nílam cinnte faoi sin ach tá Cíobháin fáite ag ben Cunningham ó focan na séra mo thuirim se agus ní léon dótach go bhfuil Corcaigh tá siad ag strachailt ón immer go háirithe na tosathe. Tá siad ag fáil seilehn slitar cá go nóir cín Corcaigh mó agus comáile sin tá na chláirína gin an na flicáil agus blacháil dhéanamh agus an ahrú sin a bhíonna tréisio sin sa Corcaigh. I bhead níos fearna ná sin agus caiithil siad fiosúile. Seach agus he sin builte go maithan sunnaige Ben Cunningham agus inis bearna de cheir faointe a bheigeidir in na fórne duine machchansa agus bhaúntas ar muna héan Canardáil an adógansa do le hama agus sin go dtíireach atá díantaige be cúnta an Clár deásás leis an spásáta go bhacha cosán scór na feachta i gceas na tosathe sár chosint díanta i gceas na cosantóirí agus an scór le hama atá a gin an sa i gúnta an Clár siad fuair na háte a háchan cín an Clár na buinte Corcaigh thug faointe be míadna thnáis téis brise beag. There will be access onto the pitch for the young hurlers at half-time once the teams have departed the pitch.
agus fáilteóibh th naisianta ní fadháin tús an tarna le a fad samí de fnacht lei sin tuairise agarún fiachant siar cadathárla an sosichéad le. Pocna séir don barbór sé punt bhí seanna pointála gan na hús a bharcló. An faoint ar fad agus bhí sé rás go háir das achar léthe ar na pocna séire chuig gach acu sa céad ceire ar an trasnáin agus thosaigh sé is drachaill sé sin ach tosnú Har a bheith tátas na chláirínig agus Patrick Cratty treis tactisteach san imirt le gá faointe ón imirt treis sé sin. Agus bhí sé punch ábalta ar na scóranna a chur leis an son ach má bhí sé leis bhíon Corcaigh Ben Cunningham ach sa chéad le is ó pocanna séir ar fada tháinig iarachtaí Corcaigh go bharc. Agus be Corcaigh búrtha faoi sin a chunil ag strachailt go mór na tosathe ag fáil Sullivan Schlitter ach níl siad inán na scórna áil treis sé sin so beidh siad búrtha faoi sin. Díomar Catalan son le iarach mór gríimilt chun son dochúnta an chláir ach bhí freigra i gceith Ben Cunningham ar sin ach cosantóirí agus tosathe chunta an chláir i gimar tlútála ar fad agus éis díomar Catalan le pointún chun son bhac. Anna glúiseach ar fad ó Díomar Cahill agus anna cliste ar fad leis an úr a rinne sé so an líróid seolta isteach go dtí a rís sé míhan anna feicálaach ar fad sa céad le agus anna scóir ar fad anna chríoch. Bhí deis an so ag Corcaigh ar bháide ach Ian Broderick an sonaistigh sábháilt únta chuig siúd níor glanach amach an dain sé ach cosantóirí únta an chláir an obairtha déanta có hús deir an nútáil ar fad. Obair an céad scótá déanta ach in áirí a caiith mé admháil bheadh sé i bhfad níos éasca do Jack Cahalán a bhúla ar héamh a clé leis an Grime Garrett sean anna éasca ach rinne sé an cinenne chun é a bhúla ar héamh dhéis leis an Grime fad ar an gomáin agus rinne chuáilte den céad scóir. Ben Cunningham le iarach mór gríimilte ach má bhí sé punch ábtíad í hóla thar sé trasnáin bhíon tunnaí Ciad Smith a tháinig isteach aige ach an freagre dearnach agus an scóir dearnach don le aige Corcaigh ó Ben Cunningham rud a ghág fuair na háte chun cín le chead a faointe na buinte gan chlár chuig faointe aige Corcaigh halló fáinis mar sin na bharc tá cúnta an chláir go mór chun bhfuil níos go mór chun cíach caróig an lehamána son le for an Corcaigh mar ní dócha goach an taí a bheith gimmart le chéile mar níl mór an chluí mar a chud. Well sin sé an céadlé atá imarthe ag fear an Corcaigh agus hosníad ar gána máil ar fáil so béis sé ag tnú le fios sa tarna le ní léon dát faoi sin a chuhéamh na chláirínig beidh siad lán sásta leis an taspáintas atá feice gcuin tá níos móibre déanamh sa tarna le ach cosú leis an gluthe a chunig mar an seachtain se chatte ráta ibre anna ard acu ag déanamh graimethe fíochmhara go háirithe sa tríon lár agus na cosathe. Ag úsáid an Schlitter gomach chomáile sin agus cóimar cliste tá feice go gona chláirínig so caiigh siad é sin leanún leis an sort planetá acu na Corcaigh ní léon dát go gaithigh siad fios a heispáint don loch leanúna atá anseo i Dhroichead gCearnaigh i nocht. Caiith sé sanna dhéanamh gandát chail cúnta an chláir an teachta chaite i gcuine limanach mar sin caiisiad sa an chluthe sa bhuachtaí maithe saomhathe cáiliú do chluthe le cheannis na mún má bhuahan Corcaigh Cialaín son go méid Corcaigh agus limanach cáilethe do chluí le cheannis na mún gandát beag an dáirann san á íochant i gcuine bheith chéile dé mártnú dé chéadaín chun ní dunim deróda sin nach cinnteó me sin díomh ach gandát ná bhrá leis na daine náfuil a taú leis na fórna san go mthach cúnta an chláir agus gomach chluithe le dáirimh idir limanach agus Corcaigh a cé chó dachar is há sé bhar cap rímar caiinte san na miróí síintir i gimmart leis na síintir ní cadacha bheith gimmart leis na fórna fethe Tá sé tas nó luatha mlíana be chudas na imiróí so be sé déanamh scrúdathe be chud déanamh an man teis rudí mar sin céá dechar is há sé na fórna a chuir le chéile. Well tá sé an éacar fad tá go leir dúth láin os cóir luchbanistíochta ngachcúnta tá siad ag déanamh scrúdathe sa choláiste san ollscoil nar teiste méireach tá beag sé arsúil agus tá an béal tríile arsúla lá na huire. So agus cumáile sin tá go leir brú ar imróí óga agus ar daoine óga i lá na huire. So tá go leir dúthlána ann agus tá sé Har a bheith Jack Ray ana bhach tá siad ag déanamh ceart go leir agus a rís feictar splóidir na hóga anseo anocht. Ní léon dát faoi son agus na héana bhí ar caiintear fuair an Corcaigh gandát
Craobh Comórtas na Héireann Babhta thugnrád le gá bliana nuas Craobh minúr na Héireann Babhta nurig agus daoine caint go bheith ceandas na fórne minúr is fearr. Bhí feice le ord hamil le héad Kevin Lyons an Suntalína lán chúl Diarmid Healy it sunna gimmertanis do fórn fethe Corcaigh gan dát ben ó canar leisach mar bhí mar rá is a mo so rank atá ben agus sin I gimmert le fórn rugby na manscoil na tíre sa scríimiid gachra orta bheith nach ní léon dát go meis siúd parnas fórn Corcaigh nuair bhilinn se ón rank achas socha a bharc an slua bailthe stachan sa na cnéalcha nútáil fad cad is sóleata go dtí gomach inis sa tarna le. Well, credum go bheosóid Corcaigh ní léon dát faoi sin níl si bogla sin agus caithigh siad níos fearr cuasaí a dhéanamh bhí bhad níos fearr sa tarna le. So bheidh siad níos fearr ní léon dát faoi sin. Na chláirínig bhí siad san ád céanán teacht so chaite bhí siad chun tosaigh, bhí siad gimmert go maith an méid siad in an cúl nó góáil sa tarna le. Caithigh mé admhail go bhfuil sé motórim an té a bhaigh gan na cúl nó cúl amháin beidh sé thar a bheith táchtach. So Corcaigh tá muína go Corcaigh I lár na huaire bhí siad go donna sa chéad le beidh siad a bhad níos fearr sa tarna le so tá mé tuairt bhóta do fuair Corcaigh sa tarna le. Se agus siad fuair Corcaigh atá ama an son a barca láthar na huaireach mar I chin siad gan ein scór fachtacha ónimmert go dísa agus amachchas sun leis an sortas bantas cosanta atá tucha bhatha ag buachalí cúntaim Clár ach Ben Cunningham tá sé tóiste go maith os na pocan na Sarah fear na fion barach éisinis le slua muintre na háte agus cúntaim Clár a teachtamach ar a barc teachanneomad idirriad son agus chluiche le cheannis nó beidir go méid a rás rite Patrick Cratty tá faointe úntach ónimmert fachtaigh siúd trónón I nuamh agus ní réandát ach go fearr láidir réan san onscar Patrick Cratty ach an réitóir olbhanis chun tús a chuirt leis an tarna le siad fuair na háte cúntaim Clár chun cí na bainte go san chuig faointe ge Corcaigh ach cé ó thuairigh an swailo nósigh an chiad teachanóma teleadún ansa I gúntaim Clár agus ansa fork Dhroichead Abhann Ó gCearnaigh an slitar catteisteach teachanómad idir sinne agus dead an chluthe agus siad Corcaigh atá a dul ar an únsaí agus an tunnadaí Colin Walsh a tháinig compárcan son ó cheann Turk agus fearr mór ard láidir canar agus pog séir Babhta an sonnaige agus cíimiad socha go bheith Ben Cunningham a thugad gamach chunaí seo thógant díad a chós cór Báide cúntaim Clár agus cúpla slaat leistigh donna le féin nó do le cúntaim Clár gam le scéal agus sa crún slitar an sa Bog sé tamil bhathara an chiad scór a ghaimsú sa chiad de beidh ben is súil ná tharlóigh álaigh ag tús an tarna le agus sa crú féin agus an bhfuil pointe irbir is sé an nán de bhein sin builteige ben an bratbán ordathe agus sin an tús a bhí tasáide Corcaigh go bhar. Bhd bhíos fearr ó Corcaigh I dús smachtú go dlóite ag Colin Walsh agus nóair a fuair sé an pog séir díreach an trasnón ó Ben Cunningham so anna hasach chun na Corcaigh. Se agus se chun gnis cúntaim Clár mó díreach an úsáidecha son agus sellh a bhfuil a ar a slitar tá deire hí ar hálach fiachar sin díreach mar a bhí cúntaim Clár sa chéad le an closid fiachhar ó Corcaigh ach se chun inis Seed Smith a tháinig chun páirce sa chéad le daimse se pog séir ma ach sin pointe don sco ó Smith an seagra bhí tasáid a bharc. Anna raigra ar fad agus cé go raibh sé díreach in eisiau leis an taobhlína níor thug seach strach éachan ar an gúil ach anna chríoch ar fad. Se agus seo fearr inis atárá le lochbainisteachta Corcaigh chunas náthas níosa mar tá gá gháil úntacha déantacha gá pog séir táchtach Babhta agus sin an tús a bhí tasáilte ó Colin Walsh agus é déanta go maithe. Ja, Colin Walsh rís go feicáilach anna gháil ar fad san éir agus Taréis sé sin rinne sé rud a gceart, ri sé díreach I drón chúl agus a géal na chláirínig an pog séir agus seansías go de Ben Cunningham a ríis. Agus cárta buí nochta an son ar chéan galbin agus cai chéan a bheith cuaramach asa stead an chluthe scanéin pocan na séir nefacha seo I dhéile se chun inis Ben Cunningham na hen scór go dtí sa fachtaige dot na Corcaigh gan é cheannacha son na teachtónimmert na hen cheannacha techt
ó pucan na Sarah agus na scóranna I tacht go tuh tappa inis a láthir na huire. Pucamach inis ó hógan to get Cian Broderick. Garda de hen sean Babhta amach an son go McNamara. Iarach leisiúd levla callta síos ach chud teasmachta hen son ach céile athá an son dus na Corcaigh Colin Walsh. Agus galore don stitter feice geisiúd lua an so chéiste tacham Corcaigh. Beidir go le tiidir céanna teigema mar níl cheandas na himiróí álta smachtaúach fiachan is go bhfuil Brian Sullivan ábhtaí smachtaú agus an passan na heolamach a Joe Luke Corgan hen sé sér go Ethan Toomey seach sa spás an son agus fiachar seo Jack Cahalán bhí sé ciún go mas I chiad le ach seo pas le dearbh agus deis bhád an son is go Brian Keating ach immert chialhar an son ó Brian Keating bhí mar rágrab Jack Cahalán ciún go ma ach tascan go bhfuil skill son agus pasúnta go bheithe sin. Bhfuil sin é an sort talent a gan an léargus ar fad cumad sé a ceann suas agus anna feas ar fad féchar an bas sin díreach go dtí Brian Keating agus cé go raibh lehansa aige chun cúlaáil rinne sé an rud a gceart chuir sé an trasnáin é agus Corcaigh I dul I bhad níos fearr leis. Se agus an chiad scór fachta go son ón immer trónón in ach sin pas le dearbh seach sa spás inis agus Colin Walsh racar fada dhéanamh ga Colin ach má tá captain for an cúnta an Clár Conor Hegarty son here a teachta gáir a chosantóirí níl sé seo slachtmhar ó cúnta an Clár níl an dain séir glanta a cheson I get ó sin clún fiachar seo díreach mar a bhí imiróí cúnta an Clár a chur brú imiróí Corcaigh sa chiad le fiach go bhfuil álaga dhéanamh an sa inis I get Corcaigh agus sin buit an eisice sin sá obair an son óhasa chunta Corcaigh. Yeah, anna obair ar frad agus tá Corcaigh an éise ag úsáid an mór díreach go hóm a ríis anna gramú ar fad ó an Downey an óir sin agus an pas díreach go dtí Colin Walsh rinne sé an cinenne mí cheart caiig tú an graim garid úsáid nóir a bhíon imróir sa tóir ort ach a rí seans chun é chur th trasnán an taobh lína. Se. Agus pog slas an son agus bhfuil sí sin seolta Harris a trasnán, sin clás, sin skill, sin pointúnta an son ó Brian O'Sullivan a bhar. An scór ar fad ó Brian agus bhí Brian ar fuin na hosca le limnaí agus bhí sérás le líon an chunmhic go bún ní léon dá faoi sin ní léon dá faoin talan atá an scór ar fad ó pog taobh lína agus tá Corcaigh inis tá cóna guithe tá siad I bhfad níos fearr níos faoinúil ar fad sa tarna le tá siad tar éis tosnú thar a bheith láidir a bheithe có so tá gach rud ag dul I dro Corcaigh inis. Tá agus cíimiad a son Anna dí take chumpáce do cúnta an Clár a bhíidir fethe ó sin ó Donal le teachtasteach a dát Jack Kerwinach na Corcaigh mar a bhí a marcará tá Penny a dúrach leo sig sa seomra festas tá sé go brú agus ón Downey inis a teachtamach lei sin chu réiteoidirrá go gas sé siúd sin agus beag de scórálan so agus is soch go bé Keith Smith a thucaigh amach chun isio a thógant Anna sé isteach an áit gan dát sin ponchan sun sa chiad le pointe bháineo pog sé ar fachta an bhar céanna pointe eileach fiachar sin bhí sé sin fearcálaach an san a bhar cearta an réiteoir. Cha sé gan dát bhí an cearta an réiteoir agus mar a dúras caiigh tú é a heispáint go soléir go bhain sé dénta go cearta gosa agus níor heispáin sé an uair sin so pog sé ar tilteigh na Tláirínigh. Se agus Keith Smith alúchan í sin a thógant agus hallófa go seolach sin stitar a Harris a trasnán sin go dtíreach an tá déantaige. Mar sin an bearna son miadathe go chá faointe a Corcaigh an son inis ach sin dro pocamach an son agus a sáirthaige ó sin ó Donal an tunna dí a tháinig chumpáce cad í anna go sin leis pas a seach sa spás ní ráidir ábal tabáid a gaibjún deir seach teachtar caite agus níd sead a ríis ach cad é mar hábháilt an sonistig agus Saunderson agus a bhar deisiúntaach cailte chunta an Clár a ríis. Deisiúntaach ar fad díreach tar éis Cúlína áil míhan ar an slitar. Anna haváil ar fad mar níach sé ach go déanach é so anna haváil ar fad ó Brian Saunderson agus tá sé cumad Corcaigh sa léoch I lár na húr anna haváil ar fad mar tar éis an scór a bhí fachta ag na Tláirínigh cúpla nóméon he stop siad an sort momentum a bhí Corcaigh agus seansa ríis ag na Tláirínigh ach anna haváil ar fad agus sár job déanta ag Brian Saunderson.
Ja, diant go man sanna ge mar dáach báide fachta gan cúnta an Clár túrach son ardú anama díobhar gáibh. Ach máhan sibh take isteach a bhíchan ar an gluthesa díanach tásaigh go gaithe cúnta an Clár an cluthesa a bhuachtain, mar má gaiirín le Corcaigh í bhuachtain siad Corcaigh agus limnach a bheith cáilethe do cluthaí le cheannis na mún ach de scórála an so inis. I get Keith Smith. For se ceann cúpla nóma tóhain ó puck séir bhfuil sí sin seolta Harris an trasnánaige. Tá a deir na muir cún, bhí Corcaigh go teachta náiste chluthe ach freagra le dearmh tu go ga cúnta an Clár dó. Freagra ní ar fucar fad ó Keith Smith arís agus tá sé conáúr hir na pucan na séra anna bhfuil ar fad agus díra chu trasnána arís. Se agus cúnta an Clár in obair sanna bhí feicálaach sa chéad le, tá sé feicálaach leis sa tarna le ach seo fearrthá gimmert na bhd níos a bhar sa tarna le ón Downey ach gan éon spás in éachar a siúd agus in isis. Níl Colm O'Mara, Sástan san le Downey. Colin Walsh take chasnach begur a réiteoir dul san isteach. Agus na himiróí is garún John na chéile. Mar ní malina seo dhiscin tú bhar agus ní dólim gur a bhéin malís sa chluthe go dísa. Well ní raibh I dús báire chuig stócha ón Downey thar an taobhlína agus chuir an muir taobhlína an brat suasach níacha sé agus thar le gachród tréis sé sin na stócha. Seagus ní dólim gur a mórrán ná nach maisin. An muir taobhlína is solim gur éis an cainte le ón Downey mar ní raibh Colm O'Mara sásta leis slí chaise leis go máin cíimi de sahanise. Curach brúid, Tomáinach Harris. Rís anna bhrú ar fad, anna bhrú ar fad. No, téann sé thar an taobhlína tréis sé sin. Tá brat suas ag níocha Downey agus haring sé ar an slitar tréis sé sin agus sinné an fiol mar a hála sé ach a rís níoch. Haring sé, Se bhí sé mé thar sa taobhlína péidir ná raibh na dó chluistige ach gan dáid tá teannas a buint leis an gluthesa. agus bhí sé fiáin leis an gomáin, ní léon dó fa sin a rís ní raibh mór an máilí seán. No, ní raibh agus ó sin clún inis leis an bog taobhlína agus hiachar sin ar an nára díarach tá Harris a taobhlína a héin sí sin. Shellah mar sin ar is litar ga Corcaigh se chuún ón Downey agus uirsta thosnaíon brianta beaga ama ar a barc agus tagan fealtar na miróí in the exan. Bei Corcaigh be sé díomach go dísa leis an taspántas atá tu go bhacha achas dócha gafir séún túirta cúnta Clár mar níl cad ige cúnta Corcaigh éana máintí gimmart an sálar na bhuiach an numach a cos céimena tócan sanna ge díomar cahal tééis le nobar chruaigí anmh reis séisteach na miróir féin agus ní bheith sé sásta leis sin ach discórála bh gána bhharta Corcaigh. De sé rís de ben Cunningham agus an méad atá feice gúin sa céad le tá sé thar éfachtach. I bhd ón gúil agus a rís an ceann sin díreach ó scór an chúil so beag sé ag snú leis an íireach sin ag dul thar an trasnáin. Se agus seo chuún inis Ben Cunningham sé faointe go dtí sa fachtaige me sé ábalta an bearna san na leidú isteach go rá faointe cum na maithas ar sin an taine muir cúlam an bratbáin ordathe agus inis rá faointe idir na fórna ríis. Agus Corcaigh dul bhd níos fearr ón Downey tréis tachtasteach sa cluthe ar an gléochán agus Colin Walsh tréis difriochtaí dhéanamh ar an gléochán chumá sa lelína. Se ní léonát hí san Colm Walsh a tháinig chumpáir Craobh ag gimmart go maith. Nis seo chuún Corcaigh ní ráidir chun cín sa chluthe go fólach ach go leor am fácach má bhíon passanna mar sin á heolaisteach acu ní thugad scór nasan deanta go maithan sanna ge Cian Galvin Shellah is ge Patrick Crotty ar gá faoin time se ge Crotty Cianna sa chéad le ach an íocht sanna methir fóríl fanan na scór mar a bhí Cai cúnta an Clár nó deisina sa hapú bhar. Well, ní léon dót faoi sin agus an réamh obair a rís déanta go thar a bheith cliste leis an úsáid leis an slitteach an seans chorthamóí. Se agus ar seo agus bhíon jamús an fíortáchtach an son mar bheosolamm tú raibh Daniel Hogan a chuoine bhar bháin san amach Shellah buiteige an astas na Corcaigh ach Diarmid Healy inis sin sár chosint bhaig siúd ní léon scór go dtí sa fachtaige agus é sin daint séireach an son ach Cian Broderick dianta go maithaige. Sábáil túnta go bháin dianta ge sa chéad le. Tá sa machchan san go Hegarty, siar chuig Hegarty, seo gluiseach maithan is seo cúnta an Clár a chu réiteoir a rá.
With College front and son Eric Spadergraf shot the cart to get real and Montage gamer to son of our. Yeah, well, the V chance ag na Clár dul suas na park agus Beidir rudí a Craobh éis sin nach inis tá na cúlathe ar na Corcaigh tá siad socrathe inis agus beidh sé bhd níos éasca cosintí anamh. Cian Galvin a son the token to puck there. Agus a seachtas bás a chuise leis slitterach má se. Céarbh Smith and son léite go maithe geisiú ar sin agus bhfuil push céim na leis cos céim na tóca go an Downey and son Neil. Ach bhí ar son agus is sleanú gan uair cinúnach tá colm ó mara ach a techt suas a taspántas na tosa chun scór na gaim siú. Ba cheap céhall me cartaí go maach se ábalta son íanamh. Snéan tarna iarach ní ag chéile tá am heisteach go lá na bádóra ach sin sár chosan go dó an son aige ón Downey. Tá a gimmert anna bhain sa tarna le pas le dára bhínis go Daniel Hogan. Hogan a cuine bhar bháid pas Chaston son agus capas go raibh an tríochán. Tá an tríochán sin báid a bhí a tasáid. Dínach tíad a líontán scór an scothbhar. Ja, scór an scór. Rhys Rob Downey ar an géadúil sios bhúil sé an slitter ar an gléán. An mór díreach a rís de stig go dí Daniel Hogan éidir chuigid an a gháil san éar ar fad chamáid sé a cheann suas an a feas ar fad ag an óm ceart díreach go dí an fersa chúne an a chríoch ar fad dúbáilte ar an slitter agus an a chríoch dír an seanstal leiad ag a cúlbála. Sné chiad scóró Diarmuid Haley. Seaban slitter amach vesas go raibh sí head fórí le chiadbáta ní raibh ag a seachún inis lines a teachtamach bhfuil freagar ag a cúnta an chláir ar a máide san. Ach má tá fiachar seo céá hir an nach Colin Walsh. Níl an immer slachtfar inis ó sin O'Donnell a tháinig chun Parcas sa tarna le ach an slitter fácan na diaag i gceisiút agus ná Corcaigh a teachtamach leis inis. Brian Keating is seachas spás leis sin. Ach ní léana do hosa Corcaigh an án sellh a bhuachtint. Agus íarachtan son le Cian Galvin labhlocáilta síos ach an obair chruaig a bhí á dhéanamh aige tosa cúnta an chláir. Tá álaigh á dhéanamh aige tosa Corcaigh agus beag na himiróí trechtan sama tá séna íireacht á dhéanamh acu. Pas aige Diarmuid Mullen suas an son suas a barca geisiúd ach bhíoch siad na cosantóirí táchan cína lár na huire. Kevin Lyons inis Chasna an so go ón Downey. Ón Downey agus íarach mór grímíl te chuig siú de seachsa spás sin sárchosint an son ó Adam Hogan ach má tá deis scóráil an saga Corcaigh Jack Cahalane captain na fórna bhí sé ciún go maith go dísa sin scór le dára bhaig. Yeah, scór an céad scór rís Jack Cahalane go láidir san éir so tá sé an éh bhuachan ar an éir agus ar an talamh so agus rís smachtú go láid agus ar héamh lá a dhéis ar an trasnán agus tá Corcaigh tá siad an uachtar ar fud na parca. Tá siad a láthar na huir ní léon dát faoi son ach bhí sará speg daoine thug seansa cúnta an chláir sa chmórta som léanach cai siad a bheith sásta leis do spántas beidir an áfad se tasa leis na toraíach sin immer chialbar an son ó sin O'Donnell agus sellh aige a slitter bhfuil se altaí seo heola thar se trasnáil an obair chruaig deantaige agus an scór fachtaige sin scór inspiráideach a bheith. Scór inspiráideach agus bhí sé testáil go dóite ó na chláirínig ó sin O'Donnell sé mthuairim se go raibh puc sér tiltte aige ach lean sé roiig chamáid sé fáinach agus anna scór ar fad faoi go leor brúar héamh lábha lé anna scór ar fad agus beidir go dúrthaigh sé sin inspiráid as na chláirínig. Sean Byrne is luid in na fórnigus an na dí eile takeach an parcan sot na cúnta an chláir Keelan Hartigan takeisteach an át colm ó marach deis scóráil agus seo fear ha gimmert anna bheith ó tháinig seach an parca Colin Walsh an son an iirecht son a methe ar fóraíl. Ach má sé bhíochn ar an glas go bailile fannaí linn mar is tólam sa go duite go leor amach idir seo agus deire an chluthe. Ach feabhs mór takeir na Corcaigh sa tarna lehan sa ach fós héin na hain seans ige cúnta an chláir. An bua a thuirt leo an soach cáráid sí sin na son agus hiachar seo an obair chruaig fótáí an bheith cúnta an chláir. Ní ra bádaíúnta deire seachtain na sicate. Sin mí ina teabha leis bhfuil báide fachtaige agus ceann fachtar deire sin ruthúntaach sin tíochúntaach cúnta an chláir in eiste chléir. Anna scór ar fad ó sin mí an sin éon fág go raibh sé fanil sin sear an chláir. Anna scór ar fad haspáin sé lús díreach ar an brise chuir sé a cheann síos agus díreach tríd lár na chosantóirí agus féach ar an marnad bhí berna olmhór tríd
lár na chosantóirí agus beidir go raibh an tá leis ach annachríoch ar fad bhfuil sé cumán chosantóir Corcaigh ach tá sé tiltte aige ó thaobh an ruúr atá déanta aige. Anna scór ar fad ó míon agus Clár ar reiste cluiche. Se agus mar a dúirt mar smut antá an san le cúnta an chláir duine amach go mhfuil sé a gcuine cumán Kevin Lyons ach bhí deisina curmháidí an teachte caite agus chud don tá san tuite go maithacha ach cíime san go bhfuil ionadaí take seach an páirce do Corcaigh san go bheith Ben Cunningham á teachtamach nadidir an é Jack Leahy atá take seach an áit gamla scéal níthe ach Óna O'Leary mar sin Cúnta an chláir mar a dúirt is beag daine a thug sean choibh an sa tránón inmh ach híoch fiúbháin séiste Corcaigh an báide san na ghaimsú bhfuil sé teachtar neiste chluthe agus sellibh chu san inis iad ráfaointe chun cín captain na fórne Conor Hegarty a túd French beag scórin sporáideach eile agus a bhar caiig go bhfuil tú tócha leis an freagra ó Cúnta an chláir. Well, has sé an luas aige an sciletá aige anna chóimart ar fad idir na chláirínig agus tá siad a reise le tá nábhanútar có lá na parca inis tá sé tá sé ina chórach anna himúil ar fad agus a ríis Adam Hogan ag teachtamach leis an sliotar is brádach ar fad. Se Adam Hogan an son agus dhéachar a béig a scuil se bhagan san nuair a nóthaigh sé an poc séir agus beidir go gap daoine séis do Corcaigh agus do dhearmid hílí an báideach san a ghaimsú go mach rath an ráisle ach seagra an sporáideach aige Cúnta an chláir cíimiad an son Adam Hogan ach dhéachar seo a bhéig ó Adam Tugann sé siúd an tácht a bhainn leis an poc séir san ach ciachan sa inis Keith Smith a tháinig chun páirce náid Shane Punch díanach sa chéad le díadach fé mar íon sé a barc na ngáil an tachtain sé caite á faointe feachta gabhfuil sí sin seolta Harris a trasná tá a bhachal agus le denómad le dolan sa cuman na más ar Cúnta an chláir. Ja, dochreite in áíre mar bhí sin extrachail ar fud na parca den ó méad ó héine ach anna job déanta ag Keith Smith ar na pocan na séra in nocht. Se agus gan dáid sa níos livrí a bhí Cúnta an chláir an nirig for an minúr an Cúnta stánáil díobhar ó Corcaigh bhí daoine rá an bhfuil imiróí ógan éachar sa Cúnta a chiach go bhfuil a caiise a bheith an sonis agus Brian Keating a túd Frans Bruca sin seolta Harris a trasnáin agus is imiróir maithe Brian agus sin puinte dasfuig siúd a bhar. Puinte anna ar fad agus beidir go bhfuil siad tirse go bhfuil tirse ar na himróí go léir ar fud na parca inis mar tá na bearnaí a teacht ar fud na parca a rís bhí lehansaigh ag Brian Keating ar chúl an óir sin a chót sé an puinte an cinenne gcearta mo thuaimse a choríis tá go leor caintas córa faoi imáin faoi se lá na thuaire agus sinné an fánocht go bhfuil sé Har bheith tanmhach an sort aspa tacticí atá le feicáil gach ile slitar ag taréis a bheith imirthe ó na himróí nóair a hagann sé nóair a fáin sé siad sellh an slitar agus ag déanamh íireacht an ceann an rud a gceart a dhéanamh an támar fad. Se agus chuireach bua an sa ardú anna mu díobhar do muinte an chláir ach gandáid ní bhíon deireadh leis na Corcaigh go dó agus an tasan seolta stachan san I get Michael Mullins agus sellh sa buit an as ige Cúnta an chláir agus ige Diarmid Mullins agus sin amach nach bhfuil éon ghail idir Diarmid agus Michael a chairid ach seo chun na Corcaigh sellh buit an as go son agus sin pas le dearbh seach sa spás dhiachar seo éonúir hitan na slitar san ar a dalamh táimiróí ó Cúnta an chláir I dearga bucht an as ach deanta go mantá ige Diarmid Healy bádi go dí sa fachta ige ach an níoracht san a meheir fóraí ach sárbhrú a chur ige cosantóirí Cúnta an chláir ar thosa Corcaigh bhar. Sárbhrú ar fad ach Diarmid Healy anasmachta ar fad dosach go hana tapig ar fad mí mór ar leis an gríoch ach na seansan inis ag teacht go minic agus go tapig. Se agus gandáid sin agus sin na tanna leis an gluthe an tachtain sé caite bhí Cúnta an chláir tíofaointe chun cín an son ach gandáid go leor ama fáca an sa gas na Corcaigh agus amach leis sin a hagan Keith Smith pas seolta go chomh fada le Luke
Corgan, Lucanson, the Shastas boss, I guess Jantic Mahanson again, Tonadio, no Leary, a Strackle telling Anzi of either, near Evan Dara, Row again Ray Toad, Dimshamacher of Spartan son again, oh no Leary Martian, Bediga Pucks there, Yeah. Gailton son, I guess Bedigrave a cart the gach, Kegrave Camden the cousin Toriela, Tachta Gowder, the Solim Gabe Ocean Clune beyond. Hello for a working yoch on O'Leary and Tonadi on the earth. Yeah, well, Tadon sharing Brentlo on O'Leary, a reach go larger than there, August Lusige, Comalishin, August and Rodkena, Iena, the Corcaigh Clár, the Hora, Tadenta, College Liblienta, and Lero Trasta, the park of Godian Spas, August Craobh, she Dachrochty Treshishin. Diana Shed son, I guess he shin Sholta, Harish Trasnon, again Tonadi, on O'Leary. He began down here her Kim Broderick Leshach, Tim Schmach, Peter Graisha, Father Leshach, Kim Eden so, Big Cormac Murphy, thought attacked the Mach. I guess a Ross and Richard. No Smith the Kao attacked the Shacht, nor the Hemi Gadid of Kate Own. Kinchivanson and Gianni Shulgamahan Sagas here, Dolphay, Marsha Neil Spread, Kunta Hora Dolphay, I guess he had $100 and Unti, Shin Sar Hossington and Son, oh Kevin Lyons, I guess he Shin, Schultz the Shachiga Keel and Harting it, Ach Lady Kevin Lyons, a hidden Artenson, I guess a Pokamachanish Toka Gotapik, I get Saunderson. Except what he gets in the Corcaigh, he her shin, Lord, no come on, no they get to her shach, I guess in Bruceson, a her in the toss, I guess, Shafar, Hoggimertanava, oh, Honey Shach and Parker, oh, Sheen Daniel, oh, Sheen O'Danielson, Lochtan Tráchtairí, Corcaigh said. I guess he her shot, Shane Oman to Sage in the four, I guess, come in Niachgamahanson, Ronald O'Mahony. Spéidir gap locht banistíocht in the Corcaigh, chase the Dermot Healy on the rasper Diearchtson, a vast and angach, gemach tacht, Navachain Tráchtairí a Guntan Clár. Dacket spread Guntan Clár a laga agus a mad cheese. Puck Schlassa token so anish Céobháin Sheliver show, Chantimidor Lord Parker, Brian O'Sullivan, agus a show the hood friends brook, agus a vogig in the Arachsa, and Barna a slew in the forne, Dianic, agus a back, big Shiach led Darwin Sagan Tronona. Oh, well, big old Craobh. So Clare and Sean knocked on the scorer for the Risha Brian O'Sullivan, Dhroichead and sort puck Tevlina foreshake, Deno made no margin or hin on a scorer for August Corcaigh Nilach point in the four Nenish. Shag is for Chapless the wall and Nish. Oh, Dermot Mullins is stolen Machshahun the Corcaigh attacked the Machleshin Talu Corgan. A Shastas boss Lesh a Slitter of Malta, a Leonan Spashon Ta Dermot Mullins, Diantagamahaget Dermot, Diantanis of our force get Kian Galvin, Agus a Nish Captain the Forna Connor Hegarty, and more Dirach and Usadi get Connor, a Shastas boss a Henchesha, Agus Deshkor all and so Nishiga Crotty, Fine time she get Goody Saviachashin. Pointe Elle, Pointe Inspirado, Toslif Savarki on the Vark. Yeah, on a score on 3 points, Toscorall take August a Rish and Brisha, on a Hoppiger and Brisha, August and Grime Garage on a scorer fod. Shag is Shiachar, the score na Dolo have na park, and Emerta Dolo have na park. Agus Giro Hagish in a Fiakan there on Hamilton son. Pointe Elle, Fachtigas na Corcaigh, Agus. Keemid and Subbe, Brian O'Sullivan or Count Turkey for on the Arachton, Shin scored and Scovark. Scored and Scogus, Brian O'Sullivan, Iomána Raymanish, a Roser foot in the park, a Gach chance I and check when she had trust on it, and effect all of her fat. Tinan Hoyer, Fatiganish, a Shafarella, Hoggimer, come on, Shane Meehan, like I said, Chowalish, a femur. A raw Grevan Hucolic is a cousin Kama, get Kuntan Clár, so he had let Tasha Homakiana against no Corcaigh, I guess he had some attack the Machlesh and Slitter, Chino Makale Falcon, so unwell Shagraga Corcaigh Shin, Morta, Tough Jagjanese of Aaron, son again John Connolly, I guess Lena Lon Hool, Kuntan Clár, Gimmert no Tala, Adam Hogan in ish, attack the Machach and Puck Serson. Gaeltige Luke Corgan, ni again our Kuntan Clár council var. Ni again there for our necher so togi shid a gwyd amaleshon Iraq shin ach chance a rish con ga fuinta chor idir na forna agus in arena vishe a rish Adam Hogan ag dul sos na parke anna Iraq der fad anna roher fad agus ta she tresh kenasiachta don kids go a hashbant nocht or hashbant sir fad on led shin
sa lán lína Adam Hogan ar os ar fad. Agus seans a rís, báfuinte a choríar na fórna. Is hallófag a bé smith go gimach na seo Hogan séisiú atá Hogan na pochas na saoire. Óhan séisteach an áit sé punch ach cíimiid is Adam Hogan is sim semach Adam ná fuil mórrán a chur asclaite ach go bhfuil tú a díarag an táma bheilt agus an cartar fada gut. Mar Tá réanaar an eile sa chomórta sa tuigh cúnta an chláir an tácht lebe nimmert go dtí an fadóg dearnach ach cíimiid an sahanis Jack Leahy imar óg minúr na bliana sicate i tacham párce agus nach beo an tunnadaí sin a thuirt chun párce agus is tólim leis gúil Cathal McCarthy gúil arás an rite agus go bét Aró Sullivan atá teachtas na háid agus sin imar ór cumas a chaile a bhí le minúr Corcaigh in rig anim níocha ar furan i minúr na bliana mar sin bá daí óg a tacham párce go Corcaigh ach má sé má táid óg táid beo ábalta leis ach anis díoracht mór gríonsa ó Keith Smith agus is beag seans go bhfuil pucsair chótáchtach riamhtócha i gceann bhar cíanna chun an scór a bhíadú amach agus an bearna a bhíadú amach go ráfaointe cuman amachas ar sin beidir go raibh sí fris go maithe bhar bhí breúir agus sin pucsair úntach Anna foxair ar fad agus a ríis ón uair a chánig sé isteach ón na pochan na séire ní dhearna sé éon botún. Tíoch ar an spot a dómh anna scór ar fad agus cé go raibh go lór breúir ar anna chríoch ar fad agus clár inis gachúil cholín contosaigh. Seas cíimiid anna daí eile takeach an párcan sot do cúnta an chláir ór an Cathal agus é sin takeisteach in áit Diarmuid Cathal. Slunnig chéanna cosú leis gan an ghail ánach is a bhailte machanis cé a bhuaigh sellibh a slitar an sa Corcaigh scór na tasáiltha son dianta go mahan son ag Brian Keating siar an son godí Éitheann Toomey a túd Frans Plug hí na hiarachtaí son na dollar fórín sa chiad le tá siad a dul Harris a trasnáin agus sin íocht mór gríimiil te choítan na bhar. Art scór ar fad ó Éitheann agus simród an céad scó agus Beidir go bhfuil sé gimmart i bhd níos fearr mar iver is sé mar tá bhí sé ar an Clár mar sa Cíobháin so anna scór ar fad. Se agus cíime son na mair taobhlíne a gárdach an Clár agus a ráling go méid chean ómad de an chúteamh gortathe le nimmert an sahanis pointed ar na fórne seachún Corcaigh ar an únsaí. Bhíidir glastíar de forhór an gluthe ach tá fersa dain séireach an óra gain se sellibh ar slitar Daniel Hogan a teabhar leis chun cín agus tólann go raibh an chalí sanna dhéile bhí sé cuioine bhar báide bhar. Bhí sé cuioine agus gach éon óra aonn sé sellibh an slitar bhí sé ag smaoinemh ar báide ní léon dá faoi sin ach a rís droch úsáid ar an slitar díreach go dtí Brian O'Sullivan agus pass anna cliste isteach go dtí Daniel Hogan agus an pucsair tiltte aige agus seansaíasca inis chun na fórna a chur ar scór. Se ón líorín tunnadaí pucsair a bháin aimse go dísa ach cíimiid tá anna de teachtasteach go tuamh tappaigh an sodas na Corcaigh leis mar cáileh mar cáil olab chun tacham párca tuach sé sin isteach an áit ón Downey Ross le ón rite ní teollah chun tacham párca go fóil duine semach tééis an pucsair sa agus é sin seolta Harris a trasnáin ó Ón O'Leary agus se inis tá an tunnadaí mar cáil ó Douglas sunar imil char Corcaigh tacham párca Nis sem bharciach a scór san 5 point an taobh. Be sé simúil cad a hitte goach agus sellibh an slitar ríthachtaach an agus sin pass le dámh amach go dtín Cíobháin an son. Bhíoch ná raibh Céileann Hart cin ábalta sellibh ich mad ar a slitar agus inis seachún na Corcaigh Daniel Hogan. Cléabh mar get Daniel an sosa tarna le agus deiscóráil an sodat na Corcaigh. Díanach sa chléthe mar íon dim nach an Tráchtairí chapter pointe eile fachtagus na Corcaigh iad son chun cín sin scóir an scóbhar. Anna cliste ríist ó Daniel Hogan anna feas ar fad agus an críoch go fuirfe agus Corcaigh contosaigh. Se agus sellibh san cailte gan cúnta an chláir a chafachta naisianis a g Cian Galvin a teabhar leis a túd Frans Plug ní íoreach sin clí sin agus beidir go raibh sé a cheartta sellibh cimad ar a bharc mar ní raibh an íoreacht san frist. Ní raibh sé as cin éach
nuair a déach sé isteach ar na tosa ní raibh mórán in fág stig beidir gur bine an fág gur bhain sé trí las. Se agus chunta an chláir inis chailedar an chluthe an tatan sé caite le puinte bháin cad a hárlóigan sa Tráchtairí agus puc sé relegéil san sunna go cían galbin nochtach carta buí ar chéan an sun ba sé bheith cuair amach a chu réiteoir rá ná nochta sé an cháirta ar a Babhta a chalófáin is a bheith cynneoig ónó líraí a seo agus be seanna achar ar chunta an chláir teachtain as chluthe. Sinné agus óna líraí har a bheith feicálaach an úr a tháinig sé isteach an a luas for ar fad in an éagháil san éar chomáile sin agus Corcaigh déanamh an rudí ceart le silibh slittar an isis ag boga an slittar díreach go dtí an spás agus tuair pasna cliste go dtí an lání na tevistig. Sin boltamach is sé Jo an teblín ach fiach go bead na Corcaigh atá tíoch nó níos láidir an sa Ethan Toomey pas is seach sa spás ach sin sár chosan go dóga chunta an chláir nó mat i riad sun agus dead an chluthe há fá go bhfuil báide tasáid muna bhéad le iarachta heola thar sé trasná go tappaig ó sin O'Donnell Sheeranson go Conor Hegarty captain na fórne pas is seach sa spás is cuine bheith báide táid Keith Smith inis brú a chur aige Kevin Lyons ar siúdach dianta go maithe aige Smith tá go bhfuil Shane Meehan ábalta an slittar a rómpar chun cíneach ní raibh seabt an pasan na heola Luke Horgan a gháin amach Nílach seans a bháin dearnach a duine semach aige chunta an chláir Adam Hogan i ddíreach an slittar a smachtú a smacht aige chunta an chláir inis 10 second i riad sun agus dead an chluthe ráfhainte ar na fórne ach an slittar fácan na díagan sun aige chunta an chláir a smacht aige Mark Howell agus sin díreach suas a barca hen Mark leis sin agus Daniel Hogan inis Ian McNamara íochant leisút sár chosan tó Ian Daniel Hogan Right sé siar leis cumada siad sellibh ar a slittar tuigeann siad mágainn siad puinte bháin eile go méid cumann na maithe sa ortha a cha sin freightantá ige cíting cheann ómh tá breise dúirte réiteoirlinn go nimró faoi an sa a gúnta an chláir again onad úntach sa a Dhroichead Abhann Ó Chearnaigh réiteoirlinn is a dulchan cainte le Brian Keating agus Nadidir níos meid deise aige chunta an chláir dulchan cín a bharcach an cumann scéal go meisiach tíbriste don tarna seachtain na ní go chéile. A sin builta níos aige Cian Broderick agus bé Cian a Hóg an puc amach dearnach sa chiad le ach bharc be Corcaigh sásta leis an taspáanta san ach mar rainiad chunta an chláir chéanaíarach don tarna seachtain in ní go chéile agus an chluthe Caitilrí go. Sáíireach éis an na Cláirínig mí an mór ortha inis mar dimar siad ar ós ar fad bhí siad ar ós ar fud na páirce ach in áíre ag dridim le deire an chluthe Tháinig Corcaigh díreach isteach sa chluthe agus bhí siad ar ós ar fad nuair a fuair siad tríú cheithre scór as a chéile agus bíní an difriocht iad na fórna chríochnaigh Corcaigh ar nós tréin agus béidir go raibh an bíonse chum ar tháinig na fiúnad isteach agus rinne siad anna impresiún ar fad agus chríochníidir an chluthe go hana láidir ar fad. Ó hebh na Cláirínig arís mí an mór ortha dimar siad ar ós ar fad Dimar siad ar ós ar fad an seachtain seo chaite in ag limnach chomáile sin. Níl an bua fáite ach caiigh siad a bheith brodúil as an taspáintas a thugador inmh. Se be siad brodúil as annach mar chin sibh an scóir dearnach ansa a gúnta an chláir Tráchtairí Corcaigh a hena naidíag an chláir hena seachtaíag agus be siad dímácha son nach cén sibh an slua a bailú leo amach an sa Tráchtairí inmh mar sin tása goin go bead chunta an chláir agus limonach atá cáilethe do chluthe le cheannis na mún fíoch be siad san áíochant le chéile inis an teachta chúna bharc Cé chutácht bheith an chluithe san nó a gíimiad a dolamach agus imimeóirí atá imime panéal a chur amach an páirce. Well, ní dóilm go bhfuil sé róthach inis agus beag faoi sé bhar limnach gur bhuaig Corcaigh an nocht mar níor bháil dul go dtí Corcaigh ar an céad seachtain eile agus go méoch ortha an chluthe seo bhuachan. So níl mór an brú ar limnach anis ach caiigh siad fios olmhór a heispáin don luchféachna sa bhaile ar an géad leile.
Agus Luamar and son of Ark Lewis and son. No one of the honey come park at the Corcaigh honey go no Leary, staff time shoot cheap pucks there. Jack Leahy, V shoot no taller fathers in the manure. Thole Hady, Ben O'Connor force at Tráchtairí. Martian big Corcaigh, Dolo Nark and Art, Agus Mort Sodolchan Keen. Níl don't fushin mar dort meg la home. Big sheet of Adney is fair so Tarnala August V sheet. Big sheet of Adney is fair than Céadaoin August Níl don't Níl Babhta be go vecamid. Corcaigh of Adney is fair than Céadaoin. Agus big Deshigan and Ish Fiachant Kudusn score na. So Tarnala is either attack a topic body pointy Dian. Iarachtosia the father Ben Cunningham Visha shop point all those the na Sarah back. Nos Harris Doka if I don't go August on a poker for dear contrast no bin. Shach Kuntan Clár V Fragra Kerna hands score Shin Farvi on the Varfad Pete Smith Satarnala Ilan Galen so nach na hen or a further point to V Fragra Corcaigh get her back. V Fragra Cork August reach mar Doris Fui Keith Smith on Nora Honig sé staach an bark. Fi sé ausar fado focna sér agus an ocean on it. Jack Cahalan, vi sé siúd cún go maithe bhaca fós hain, nó fuair sé seilebar slitar vi sé op the pass na gas mar sin hiol staach. Fi Jack an cún an ocht ach gachrod a rinne sé fi sé Harvek an Agus camdas na pointí is fear an son. Brian O'Sullivan on puck sér go feicáil a choríis ar an taobh Ja. Agus an so seachún inis cúnta chóir deisna ca bhádí deis Ellen son a ládíanach agus sin sábhád canúnach an son istigh gas Anderson. Harvek canúnach agus rih tosach an cléthe dúirt me go raibh sé fíorthachtacht don na chláirína gach deis a hapúnacht a chuir siad an deis sin a mú. Agus nuair a hála héadí, Ben Cunningham ar a barc agus na Corcaigh ní féidir na pucan na Sarah son I ggéile ach bhíidir anna bhagus bhí an fearsa Daniel Hogan anna bhar fada bhar. Ja, ek smína bhar cool gach in úra fór sé Sullivan Schlitter agus nuair a tháinig an gramóisteach anna feasar fad díreach go dtí Diarmaid Healy agus anna chríoch ar an dúra go bháil sé ar an Schlitter. Agus Jack Cahalan leis an scóra san captain Corcaigh ach má se. Má bhí cúnta Corcaigh am go bádí gaimsú bhí na Corcaigh leis agus bhí an fearsa ó sin ó Dan land van ar an seach an parkin. Bhí sé hard a bheith feicáach ar fad. Anna iirecht ar fad cé go raibh sé faoi mór an drú ar heamh a clé ag dul I dro an taobhlína anna scór ar fad. Agus sé míhí na son agus bhaint hagan smuttan tá rileat agus riise le sé about san puinte inspiráideach Ellen son a chun seagra ó Corcaigh go bheith caiidrás tóca lei sin. Well, sin éonrad is táchtaí faoi Corcaigh nóair a fuair an clár na scórna agus nóair an neacha sé chun tosaigh faoi na freagraí a Corcaigh agus tháinig siad isteach sa Clare nó Austrain an lína lechúil bhí siad an uachtar agus bhí an sláir dul isteach an stad agus in éan le fuair siad na scórna tar éis sin. Agus nóair atá anna de hit an nuas ónó léirí agat ar a mínse agus ábtíad san thuirteiste a chu fearsa a rís Brian O'Sullivan iarachtaí ó pucan na sleasa iarachtaí an immer bhí annach le aige. Brian O'Sullivan sa tarna le bhí sé os ar fad Cumá leis an fear sin Patrick Cratty le trí an immert anna thespáintas ar fad an le sin. Fíochar seo a rís Brian O'Sullivan á thugbrú féin chuir sé spásta hain. Bhí limanach ar gamna scéal cúnta chláir teachta neiste chluthe ach díagar níag bhí na Corcaigh á bhrí níos láide bhar. Well, beidir ag dear an chluthe bhí siad níos úra ná na chláirína is dócha dúsáid siad an bíonse agus bhí siad lán le réal lán na faoine bheith dear an chluthe agus bhí commentríocht ar na chláirína gnáirí mar ní raibh an bíonse có gomparráid leis na Corcaigh. Se agus is mar bhí marrá is a dul ó neart a bheith panel Corcaigh siad son a thug an sfuailó an sa trónó na nuamh ag a Dhroichead Abhann Ó Céarnaigh mar bhí sa rá bhí na cníalacha nútála ar fadan so iad son mar sin a bheith dul a jo an chluthe le cheannis be sé a gimmarte gine limanach an tatan se chuún I mirófar an chluthe son hís an sa a gúnta an chlár ach cad é mar ta spántas a bhí an sathagain agus an scór dearnach an sa a gúnta an chlár trónóna na Corcaigh buachach an sa henna néideag ar chlár a cór son henna seachtaíag I gceith cúnta an chlár tásúla go mine bhharna a go baile an irid san taineh don gluthe is a bhaine marna an sa a gúnta an chlár gur míle agah.